usavutike nzira zantikoni ona tafike pangono ija anakonjetsa chimbo nacho anaziswitsa mafukose pemphero ndiyo yako wina palibeso wina ni Yehova palibeso wina ni Yehova nakaone malame sisima kuma iye amaziyetsa nakaone malame sisima kuma iye amaziyetsa. Takulandani kuno Mabena studio ku Mabena studio lero takubweretsanso mlendo wina imwe tampeza ntofuna amene yorive zambiri zokhuza za iyeyo ndithu koma tisana mubweretse mlendo ameneyo tingofuna tingopeka kutenga kuchokera kwa masponsors athu amene amatipanga sponsor azulanga project ali mu South Africa koma ndaku Malawi amathandiza muzinthu zambiri kaya kumuli ku Malawi mufuna kugula galimoto mu South Africa kungolumikizana nawe wazulanga construction azulanga project ndio aza kuthandizani mwina kukugula ni galimoto kuza kusiyaniso ku Malawi ko kama ndi galimoto kuno South Africa mufuna ipite ku Malawi kupanga nawo ni contract azulanga project kuti akhoza kutengani galimoto yanu kukusiyani kuno ku Malawi kaya muli ku Malawi mufuna kugula zinthu kuno za hardware za saluni chicho se mungafuna kugula ku South Africa ku Malawi kuti muli kunoku awanda anthu odalirika kwambiri mukhoza wapanga contract pa manambala amene tikhati kuwayika amene muzikhala mukwaona pa screen anu pomwe tikuyankhula chonchiwo komanso ndiye kuti ku Facebook mukhoza wapanga follow up ku Facebook kwawo ndoti ndi anthu otisanga komodiseni ndi ntchito yawo ndithu kaya mufuna kugula galimoto muli ku Malawi sizotisoka penalty yayi ndipite South Africa ndikagule galimoto yayi ino ingopanga ndizona kuti mupange nawo contact anthu azulanga tena azakupasani ma details yawo kenaka muzalumikiza nawo azakugulani uno galimoto momwe kuifuna kuza kusiyani ku Malawi kaya mwinayo kuno mwagula kuno mufuna mukaisiya ku Malawi panga nawo contract azulanga project kuti akhoza kutengerani kuti akakusiyani ku Malawi kuno ku South Africa amapanga zomangamanga kuika masola kuika amapanga zinthu zambiri ndithu za construction zokuza construction komanso zinthu zinaso even za transport. It's like a group of company so apange ni contract azulanga project kuti akuthandizeni pachicho simu mukufuna kuno ku South Africa kaya muli ku Malawi mufuna mugule chinthu kuno panga ndithu contact iwo. Tibwerere ku nkhani yathu lero takubwetsani mlendo wathu amene tambweretsa lero amene ndi Hastings takulandira chikuli Leso ndathokoza kumandandira. Nitatokoza. Ngori Hastings. Okay, yeah, mafuna ndizozo ndi Hastings ndani kweni for isane ndesiri maidziwo. From ngori Hastings mukudelera. Okay. So, okay, Hastings mafuna machofu amati mfunda. Yeah, obajizongo sane, yes. Yeah, tatuze ni Hastings ndani. Hastings Kanjunga. Kanjunga, okay. Hastings Kanjunga kuchokera ku Chileka. Kumudzi muchokera ku Chileka. 40 kuno ku South Africa. Kodi ndikuja ku Blantyre. Ku Blantyre. Kodi image Chileka payo kandi Blantyre. Chileka ni mu Blantyre. Okay, kuno ku South Africa mukhala Mbalaketi. In fact kuno ndo Mothers Drift. Yeah. Okay. Ku Malawi mati mukuchokera ku Chileka. Yeah, exactly. Okay, ku Chileka mbali yake iti ya Chileka. Ku Chileka ko. Kwa Tiye Kuntaja, okay. Yeah, muzi mwa Gomeza. Muzi mwa Gomeza, Tiye Kuntaja. So, okay, jabu. Yeah, okay. Okay. Kuma kubadwa. Kubadwa ndiye tabadira nga Tiye damu. Amini itmanen afuma Adambo, okay. So makolo zili makolo amayi ndi abambo sajukira muzomodzi. Namina nali kwa Adambo, so amayi kwa Gomeza. Okay. So tabadira kwa Kuchimona, timari Kuchimona. Yes. Tabadira Kuchimona. Okay. Ndimene timadza choka Kuchimona kupita kuchikazi. Yeah. Okay. Ndipo kumukula takulira kuchikazi. Mukula kuchikazi. Yeah. Kwa ineyo. Kwa ineyo, okay. Mbanja mwani makolo munabula kwa ntangati. Tina bado and 7. Yeah. And agaza ngata muna ngati? Agaza na patatu. Amuna 4. Ino kukhaya wa namba ja? Ino
pa 7 wa number 5 wa number 5 yeah okay chabwinonse mulipo kapena tina bado anthu 7 patanatsa anthu 4 oh aipepa yeah so momwe mabado amakolo amagwira ntchito yanji in fact mai anga sanagwireko ntchito okay okay sanagwireko ntchito koma bambo anga ndamene amagwira ntchito amagwira ntchito abwino okay amagwira ntchito kuti amagwira ku airport amagwira kwangati sunduzula anali ndi position odani civil service amamuna akhala amagwira ntchito abwino of course anali koma ndimakumbukira tilibeti ndika mwana amanditenga amagwira airport timakalo office yawo inali yamwamba amapanga pale ndege amangana ndege okay indege je kumabwera I think balada mari balada umayiona balada kuti kuyenda mote I was young so okay so then life in which means that life inali bwino nthawi imeneyo on that time okay so zili makolo salipo na amangandisiya bamana anakusiyani chaka chanchi ndika pakantha tamene kunali referendum mumakumbukira referendum I think yeah it was some 1994 or something like that 1994 yes okay ngati 1994 yeah inosinde mukalo sino referendum sintha omwe amasintha jeni za jeni ulamuliro wa jeni wa chipani chimodzi ikozoka 1991 or 1992 okay oh ine ndikunena momwe mabwera amasintha china matipati ya yeah so ndi nthawi imene ndimakumbukira referendum bamangana ponya nawo okay yeah okay after referendum many amazatisiya okay okay jabwina so kuchokera pamene positive life it was good or life it was tough life is tough okay so kumbali ya jeni ya school mwachita nayo bwanji school mnapanga primary anu kuti ndi kuti kapena mnali kuchiteka komweko school primary secondary tachitako okay koma sinafika mene munthu umafunira for kuti my resources are okay my resources anayo yeah in fact abambo atisiya tikukhala mene baja yeah mazabe munthu amayotiso anabichochita kumapita kula mwavutika school mapita be primary mazobe ndiophweka primary mwina mukuzungopanga fast forward kuti mwaphunzira pati ndi pati primary yanu kupera mphunzira school imodzi primary yoyamba naphunzira pakachanga after pakachanga napita kumtengo ambano kuchoka pamtengo ambano mmene mapita kudowa ku Andromare okay yeah mmene napanga ku standard 8 okay for standard 8 yo standard 8 yos napanga disqualify napanga disqualify which means munakapita asoka chiwiriso yeah si ayipanga disqualify ndoti sana sankhe kumuntu naliyese koma okay ma certificate anapereka koma ndoti nonse munakangolano from 1 sanga 8 kubira from 1 ndikafufuza mati ndapanga disqualify tosi tinakhoza okay masa analofanana which means maonera alo paja pa school kana amakuzirani yeah osati nzero zinazo yeah inonse singathe ukhoza chinthu chimodzi so fast forward secondary mwapanga yeah secondary ndapanga ku secondary nditachoka ku Andromare standard 8 ndinapita ku Dziwe okay Dziwe CDSS okay kuchoka ku Dziwe ndinazapita ku Chirangoma okay CDSS mu Blantyre mwemu yeah okay from there nazapeza kuti akupanga lazanditengaso yeah kupita ku Lilongwe so napazaka private kenaka panapatona kuti kalipo ka private amene adona yeah chakukawale ukuthi makhala kawale okay napangira from 2 ndi yeah from 2 okay which means from 4 munafika from 4 ntapanga from 2 men mazandichosa kumene kuchi kundilomeza ku Kunchewu school yanchi school ya 7th day okay ndino 7th day Nampesa okay okay so fast forward is school from 4 muna maliza tingoti school nalemba nakalembera soto amana musanga fama sofa for nakalembera so school ina okay yeah nditapita so zori uje ni secondary okay mwapoza ma school ngati
masiku ndisawerenga. Okay. Koma tingonena zoti ndapanga mwapanga maso ndakambira ku Malamulo. Okay, Malamulo secondary school from 4. Okay, then zinaenda mota mnakoza kapena ndoti zoti kumwakoza koma zopanda not serious. Sungapita kuna uliko. Sungapita nazo kulikose mavota amanja. And after that tinani nthawi yomatsitsa timalembera. Okay, so from there ndi momwe mukaganiza kuti no muganize zoti muzibwera kuno ku South Africa kapena munagwira kusonchira ku Malawi. Kumala sinagwira ntchito amana mavuto aranchuka. Tona zoti sulika mnoti. Okay, mwati after school mavuto anaza chiluka kena kama ganiza zoti mubwere kuno ku South Africa. So kuno ku South Africa munafika dera lake liti? Kufika kuyambirira kufika. Anaza nditenga mujani Park Station, okay. Park Station, then napita ku Blaston, okay. Then ndakhala Blaston, then nimenaza kuchoka Blaston kubwera mu Oliven. After Oliven ndasapeza kaganyo ku Captain Park. Kena inaliganyo wawo ya namuna. Kuchoka menepo ndinatawa Captain Park. Okay. Akwanga sana zeso ndatawa membanduka va Cape Town. Okay. Ndakhala Cape Town sina kasimeza mbili. Then kuna mwaka project kana kabwino. Cape Town mnali mbala gate ku Capricorn. Okay. Okay, after Capricorn then momwe munazabwera sumu za Hansberg. Inali project abwino. Mabwera ndi machoka ku Cape Town. Inali project yota. Pana pangidwa hala basi nake. Okay. Kundicho sakumene kuja kubwera kuno amatindiza panga nzakhala ku office ya company mene basi mafuna ziyo kuna zipita Malawi kapena. Okay, so mudabwera kuno zinatheka kapena sizinatheka chinavuta njani? Satana ali ndi nzeru zake. So zitalephereka zimenezo ndeno ujeni inali yotani program inali yotani zitalephereka. Ndabuza zoti ankulanga Jason mene ndinafikira kuja anabuza zoti anamba kudwala ndi anandoza emphanga Gemba Silibo ndi mmene mazachoka ku fana anangu Dipsuit anachoka Dipsuit mmene mazabwera ku Mother's Drift mmene mazakumana ndi kumene ndi pamene kugwira ntchito pano mugwira kampani yanji ndichula company ngati kuli kotheka ngati kusali kotheka basi ndoti musimula ichu nisachula company for it is a privacy. Okay. No problem, it's fine, we respect your privacy. Thank you. Okay. And then from there bano muli Mother's Drift kwa mugwira ntchito ndogwira company so mene ka company mene mukagwira ntchito munagwira muyamba chaka chiti company mene it was 2016 up to now mudakagwira ntchito company koma zinthu at least zili bwino nosana ndi ntchito momwe munaketha kuja Captain Park okukuli bwino. For Captain Park I think muna mene ndikuyankhula yonchimo maona manja wasi muna sibwezi ndikupanga yonchi. Ina ntchito yota? Ina ntchito yawawa. Okay. Okay. Magira ice. Magira ice, okay. Company mapanga ice? Siyuti mapanga ice. Company ja imagula mazona zifu za ng'ombe ni simtu zinjeza ndoti amazika mu ice kuti zisama wallet. So chimene chitika kuti tizitenga zinthu zija tizikonza kuchotsa zimafuta zija zingosa chikopa chokhachi. So muzozoti zimja zimakhanda ice. So ndi ntchito mwe magwira each and every day zigwira zimezi ine ndinafika kuti manjanga kuti ndipinde zalazi chonchi ndikanoona kuti ndikufa ndiri mozi ndifa ndiri wang'ono komanso ndikuchita kuziwa kuti apa ndikufa so kuli bwino ndingotani ndingopanga zoti ndi samuke pamudzi pano koma nopano pa life it's good. It's not much good, but just a little bit better than before. I can say it's better. Okay. Okay. Nkhani mwe feta ku Italian pano ndi nkhani ya zoimba. Ukokoti mangodutsirako just for introduction kuti anthu amudziwe munthu amene tikupanga naye jeni. Koma chifukwa chani ndimakonda kupanga zimene zizi kuti munthu ndidzimufukula. Chifukwa choti chomwe chimachitika nchotere history yanu
ndi chilimbikitso cha munthu wina wake. Exactly. Anthu ena akamaona momwe mwadutsa inuyo ndi pomwe muli anthu anthu akamaona history yanu komwe mwadutsirako ndi pomwe mulili panopa ndi chilimbikitso, is a testimony to other people. Exactly. So that's why always ndimafuna kuti anthu ndizidziwa kuti achokera kuti cholinga chonena kuti history yawo ija ndi chilimbikitso cha munthu wina wake, foti zomwe mukufotokozeni kuti mwavutika after matala atamwalira magwira ntchito yabwino, zinthu zinali bwino, life inali bwino, kenako pamene pomachoka kwa munthu uyu kupita kwa munthu uyu kuti akuthandizeni za school kuvutika kwatu. Maona nthemene chayo muna panopa zinthu zinasintha. Maona anthu akuchimuna. Yes. Ana antankazi. Zinali chazoti akuchimuna adzatenga katundu yese kapena sana adzatenga katundu kapena antankazi kumabe. Sanafuna kuthandiza chilichonse ya. Akandi malisosi zoti akuzokuthandizani koma sanafuna kuthandizani. Koma mulungu ekana amene. So you see the history ngati imene iye momwe mwadutsanu moyi anthu ena ake pakali panopa tikuyankhula pano akudutsa history akudutsa momwemo. So pomwe mukamadzifotokoza kuti munadutsamo mwapambana mpaka kufika pano muli pano, it's like a testimony kwa munthu wina wake. Ndi mpaka ndimakonda kulimbikitsa kuti ndidzidziwa anthu background yawo kuti achoka pati nanga afika pano chifukwa chani. Zimakhala zothandiza kwambiri chifukwa choti zimalimbikitsa munthu wina wake pena pake. Nde kuno zomwe ife takuitanirani ndi nkhani yoyimba. Mumapanga zoyimba. And takhala ndithu naonako nyimbo imodzi yomwe ine natulutsa. So ndizoti muli ndi video ya nyimbo zomwe ndakupena EP na yonse momwe munatulutsako kapena ndi masingles omwewo. Ndatulutsa ku masingles. Tena so ndinazo shoot ka video kumabe. Ka video you know music it's not easy. It's not easy. So ka video ndoti kalipo kuti likozo wala witsa Malawi kuti aone. Koma nyimbo zomwe muli nazo zilipo zoti likozo oyika mwina tikamapita ku break kuti anthu wangu imvera ku nyimbo imodzi. Wala muna nyimbo zingapo? Okay, nyimbo zilipo. Okay. Anthu amvera. Okay, tatiuzeni kuti chiyambi chanu choyamba kuimba chinakupatsani maganizo kuti mwambe kuimba ndi chani? Kwamba kuimba nasirira. Munasirira? Kusirira kumene nasirira. Pali amene mwina amene mansirira oimba ori amene munganena kuti ayi masirira ukuro kuti mukhozonchwa zina. Ni masirira ben pakamana. Okay, ndi nani? Anthony Makondesa. Shout out to Anthony Makondesa kumwe muliko muzuzoti mkuluyo anamba zoimba chifukwa choti amang'ana za inu. So ndizoti chifukwa choti munayengo kuchilekaso kapena it's just kuti ujeni mumampanga follow up kwambiri Anthony Makondesa. Anthony Makondesa anali best friend wa brother wanga. Okay. Ndi mamuziwa. Okay. So nditamva kuti Anthony Makondesa watusa nyimbo. Ndinakhala chidu kuti iye jiwa kwanisa banje. So zoti Anthony Makondesa mwamamba kuimba ino nkuti muli kale achikulire. Ndio muna ndino apa kanthawi ndithu zaka zimina. So muona ngandine mwana ngatino. Mulindi zaka zingati mwina atikozo kudziwa kuti mulindi zaka zingati. Ndapitira 30. Mabili ya 30. Mwina muli muli uma 50. Yeah. Okay, jabwino. Back to this story. Muraona kuti mabili ya 30. If you pass 30, which means not you are 50. Going upwards. Even 40 is nafiki. You are close to 40. Just tell us your age now so that we can know. Or you don't want to tell us your age. Maybe you are 50 or 60. You never know. It's that something. Okay. I'm close to 40. You are close to 40. Okay. It's fine. So when you are music career, you get so no kuimba. Bina yenda moda ndio maneno kuti nani kusori role model wangu anali Anthony Makondesa. Lamana role model wangu mpaka pano adakame kama simna kumani naye. Amenya ndagaro. Kama simna kumani naye. Ndakamuna naye. Kama so kuchula ndodini ngalimusazwika. So maneno ndikoda na kuchula muna maguma nawo mano sibalinga kugeza kuri kwa serious kusaza music. Tutasema mbali balance. Okay. Wasi ntana amalizo ndi brother wa finali diana na yule ana. Ndio kama mama uzadi kuti ndio wako kuti mwana wako kuti
Mwakula chonchi? Zezo ayafana nemwakula kuli mafana nini? Mwakula chonchi? Ndifuna chani. Ndivana zakuti zanga okay. Ndikumane sitsuka kuti akupandi base. Ndithuma ngekavona. Okay. So mnalinga lichonchi. Tufazwa bene. Kukumana ndamani mukhamuchi. Chibweni chakuno kusafika kuno nanga mwabila kusokomozi badaliva ngati. Choya rote 16 simabila kusokomozi. So music mwana ndabili kuno ku industry ya kuno ya music. Kodi zili kusafika kuna anthu muli group wali mnama kumana kapena wali mna kuyankhulana mina zokuza music kapena alisama kupanga zake. Amana kunogo. Alisaka bwaza sana. Alisama bwaza. Ayi ngati mkhanya zoimbazi. Ndimendi kupita. Okay. So kuna waliwana. Yes. Niona singe mukubira yose. Amene yali woimba. Woimba. Okay. Chifukwa kuti mwana anthu tikamayimba. Yeah. Ngati soti limaikiri uno. Ineona bweza sana. Just service. Atwajeso na bweza sana. Yeah. So tumazima watingira kuti ulimi mparo robert studio na jambo. Oka jambo ya. Komanso mwina ngati mwayuka upezeka kumana ndanthu nake soti also in music industry. Wodziwika. Yeah. Ndamana makupira. Okay. So inemo na mwayoti music kumana ni munthu kuti wodziwika. Wodziwika. Kudibira izi. Kumana ni amana ndoimba. Ino ndinoimba nyimbo zanuzo ndoti pajamwanira kuti muli nyimbo zoti tikamapita ku break kupandika kupita ku break ndekuti ndikhoza kuti tiika nyimboyo ngakhale kuti simunatulutse video koma tingoyika nyimboyo kuti anthu angoimvera kuti no chabwino tisamangoti munthu ndoyimba amalawa afuna atamva zoti nyimbo yomwe anayimba ni nyimbo yake itiyo. So tikamapita ku break pompano tikhale kukupatsani nyimbo yomwe anayimba koma sanapange koma videos. Mwatuzo linalutsa muli nyimbo zokwana zingati? 7. Okay, so pa nyimbo zokwana 7 zisunzo kuti tikhozosewera nyimbo itiyo. Tandiuze. Nyimbo imene ikufuna kuzazokhula zayo. Of course zozula mayo ayimvetsera koma tingodziwa kuti ndi nkhani yanje nyimbo imene ndikhuza nkhani ya chikondi. Okay, chabwino apakali wana tikhale tikupita ku break chapompano pano ndikuti kuitira nyimbo imene yoti kuti tandiuze. Then amalawi takhale pamenepo timvere nyimbo imene ndoti kumanaso kuseri kwa nyimbo imene zikuti.
Okay, Malawi tabweraso ndithu kuchokera ku break mmene ndithu imene ndi nyimbo imene anayimba kulwa. I think mwaiva ndoti kuchokera pano ndiri muzitaudza zoti nyimbo imene okay tipira kumene kuko mafuna tidziwe za dzina lanu la mu industry kuti ndi hese mwe kapena pali dzina lina. Yeah, so Malawi nyimbo yake mfundi imeneyi yomwe anayimba mlendo wathu wa lero amene tinalero koma tisanabwerereso kwa iyeyo mwina tingochita somukumbutsa za masponsor athu amene alipanga sponsor program imeneyi kwa lero ndi Zulanga project amapanga zinthu zosiyanasiyana omwe tinanenaso koyambirira amene mumatitsala koyambirira tinayankhula ndithu kuti awa ndi akatswiri amene amapanga zokhuza mukhoza ngati muli ku Malawi mfuna kugula galimoto ku South Africa mukhoza ngolumikiza nawo ndoti mwatumiza ndalama ili wakugula galimoto akubweretsani ku Malawi chichonse chili bwinobwino lepala gali pamene popo kaya muli kuno South Africa kuti galimoto mfuna kubweretsa Malawi ndoti mwayimbira iwowo akunyamulani galimoto chake osiyani ku Malawi komwe mumachokera kumudzi chichonse chili chimake. Komanso ngati muli ku Malawi mfuna kugula zinthu za hardware kuno ku South Africa kaya mfuna kugula chichonse kuno ku South Africa apangeni contact ya Zulanga namba yawo ndimene kuoneka musimu ndiye kuti iwowo adzakugulira zinthu zomufuna mufuna za saluni kaya mufuna za construction kaya mufuna chilichonse kaya za plumbers chilichonse chokhudza zinthu kaya muli hardware ku Malawi mufuna munthu oti azikubweretsani zinthu mukhoza wapanga contact ya Zulanga ali ku South Africa koma ndi ku Malawi ndi Malawi ndithu ndikamuyakula ndoti mufana chichewa unoku ali kunoku mu South Africa ali kunoku mu office yawo ali ku South Africa ku Cosmos City kumwa ali akupezekera kuno South Africa amapanga so zokhuza even ngati ku Malawi kumufuna za masola kuti masola pa budget pa nyumba amene azulanga project amapanga so zimene za masola komanso amapanga so zazomangamanga kaya ndi project Malawi ndoti kwa panga iwo kuno kunde minansanganya ndithu like a group of company oti muli zinthu zambiri zomwe zimachitika mmenemo ngati munafuna kudziwa zambiri namba ndi imeneyi tayiyambira nazo azulanga project kuti mwayankhule kuti mumve zoni kuti vuto lanu akozolisolva motani tikalero limeneso kwa imachikuti timakamba kuti tisandipewa break kuti mutike nyimbo ndi munasankha nyimbo ya imetayika titachoka ku break nedi mafuna tifunsa kuti nyimbo mwati munatutsa pakati panopo munatutsa ka nyimbo 7 kututsa nyimbo 7 kuvuta kwa zachuma kapena kuvuta kwa nthawi kapena nyimbo zimunamba chaka chiticho kututsa kuti paka mufike chaka chino kuti zikhale 7 zoka. Of course, mafuta wachumali okay. Music. Okay. I think kutuboleze. Yeah. So much easy. Okay. Because was like kujambula manager mbani bozanga. Umajambula studio hili. Umajambula Star Y ili Cosmos City. And I'm jambula ni fana Gift Manchego. Yeah, pipe. Gift Manchego amene anayimba. Wa Chibile Manchego. Okay. Okay, so when nauti kuno kumunajambula mu Cosmos City kwa Star Y studio. Mbale kwa Chibile Manchego. Okay, Chibile Manchego ali Malawi kapena ali kwa Msafiri. Chibile? Uje na mina maimba je ni. Msafiri na Cape Town. Okay. Anali kuno. Anali kuno kapena mnakumane Cape Town mura Cape Town. Mama Cosmos City. Cosmos City. Anali mu Cosmos City. Cosmos City kuma azofanya zimuzina ndizina. Anali Cape Town. Cape Town. Nemba loge ada bali mu Cosmos City na mina kwanga no uje. Na mina ku. Panova studio ya kwa segundo solani for nasi amajambula ndi gift okay. So gift ndana azojuka gift. Nakazoti studio just okay, so chamba chomwe mayimba ndi chamba chanji is reggae or ndi chamba chanji chomwe chamba chomwe mayimba kambi maona reggae. So nyimbo 7 izi nzori zonse zimwe chamba studio imodzi. Nyimbo 7 that's nyimbo 6 ndajambula studio imodzi koma ndajambula kwa nani? Okay. Koma ni mkoso mu. Kama so. Okay. Ndaba ngira skande nage. Ndambira garundo.
Okay, Jabino. So, kujoga panopa chikozoti panopa no mwatinga nthawi kale motani musanali mbesuli kopena panopa masomphenya mundu otani kuti muli program oti munakozo panga sokozo imba so nyimbo inapo pano kapena nyimbo mwinazo. Okay, that's studio wa solid. Kama studio mfuna I can go in time. Whenever I'm talking Nyamarwaka. Okay, yes, it's Gagara Nelso Bombano, so nice interview. I'm talking with him now. Because of India Mozi, because of Guy Palo Studio. I think he had the access. Studio, okay. Yeah, this studio for the moment we interview, not in another studio in and the studio we recorded it. And it's also service on one guy cast. And then we went for 9. Okay. And I think we made Mugai, okay, I can have you. It was also the Malawi because they would Alan the new Bozina. It's also quite. Okay, so pale wanopa nyimbo za nusu ndio bisi mnapangia kumwena kabina kupanga register mnaposoma kabina kupanga kwa jina za ngeli mna kuolo ma social media mwena kuponya hapo sina ponya hapo kusuza kubusha kumafunika kama malizo kubusha ni demand kubusha kumafunika kumakusha ni tofauti mu industry mwe it's like kuti muri pali wiro muri pampikisano omwono liwe wangokhala pasi anza kutola kuthawa kwambiri then you need to push kuti mwina mkhozo at least upeze kapena kwake kumaso kama kazi mzozofundisa. Okay, so I think my challenges pakatipa pakatipa zinafunga. Okay. Because mine na mwana za mtumani ande panovanda kizoni digorigeso dia hapa ni wandi kusha. Okay, msozo lipo gari panovanda kuti mudagari pa relax manori mubwereso relax music suma ka relax. Okay. Kuma izima kazo fugeza. Okay. Kuma so ngati uli wa music Okay, so for now you said kuti mudagari maplani kuti munamutse nyimbo zina. So kama I think mwana kushauri mwana mtamba video mwanzo dunia aone senga kama funa muone mtu kuti akuimba nyimbo zichanduyo. Yeah, project mimi ya dunia malinga. Okay. I think next year organize by February panova pusha zitu kuti win at least kuti mugwereso mu studio kuti everything must went well. So I don't know kuti panova no way forward with that. I'm going for the studio. Okay. Ngalo jongaso. Okay. Mazabuna si chibula chibanga zuo ndiye chimkalusia. Yes. Yeah. Okay. Ngona ngati part of the zika mobile. Menya sound. Ama ni sound ndio. Okay. And the angamenya uzira kwa nyimbo zangu. Zima ukabina okay jabina sundu kuziwa kuti ndithandizo lanji lomwe kufuna kwanthu olemba amene anambakalekale mu industry ndithandizo sundu nena ndithandizo la kuleni chakudya kapena la kulipirira ndika kapena kupatseni koma ndi support yotani omwe kufuna kwanthu amene kufunika ndi support anthu amene ajaona ngoti anapamvedzera. Okay, so koma imafunika ndi support asipasa support amene tisayochuka fe koma tindi access kuti tikuzopanga chinthu. Yeah. Anthu aja akacheka chinthu chija azikani timotofana uyo ndikugire dzanje. Okay. Koma nomona timachika machirasi. Okay jabino amene mundimene tikupitirizira tikucheza ndi oimba wathu walero nde tisanatseke mumanena kuti dzina lomagwiritsa ntchito mu industry dzina lija mumanena kuti muli ndi dzina ndimakondofunsafunsa imene oimba mbiri kuti chifukwa chani anthu amasintha dzina mu industry simufuna kuti kuti mwamba kuimba amakhoti mukuchunga ndi mayina anu koma kuti mwamba kuimba ndi mayina amasintha ndi chifukwa chani simunasintha kwa mwali ndi SK.
Okay, so Hesi is short because it's Hastings. Hastings, okay. K is Kanjunga. Kanjunga. Oh, so okay. Oh, mnafuna uyimuliwe mukwenda ngasi muntu azobea ndasa asema it was Hastings Kanjunga. Okay. That's one of the SK. Okay, okay. So koma for now ndio mwaliongeza mai kuti company ikali kulanda nyimbo zinazoyawana. Okay, and the nyimbo zokuwa. And nyimbo zokuwa simofuna kuchuka kana kulina kubanga maplomo kulina ngena tinange mina ku kabela nyimbo zomuntu kwate zomu musibangena promote kwambiri. Panoko ndikona ngati nkhaya ina bana. Imene ndikuzokusha mazo kuti yose matani nkhaya. Yeah. Ndaisesa be njira ziwiri zikapo. Sindikudziwa kuti mafuna mukozo kuyamba kuti chani. Okay, I think zimene ndifuna kuyamba kuti kwa angamene kuimba. Yes. Tiwatambira. Yeah. Marofuna akarishi. Okay. Kumemba ngivambira mana tili majeras kuti yes. tikamona muna yana akabwera, akubwera kunene. Yeah. Sema njani kala. Yeah. Nkala chakuna kai funa alisokola tu. Sama funa utaniza. Okay. Mafunika chikondi ya. Music ndithenga. Okay. Ndithenga manje asoti uma. Okay. The message mine muna mwana mtuzo umalikira kwa. So like my I'm saying now that music. Yeah. Nizam vile music utendo wake. Yeah. Ngema funa kwambiri. Ufuna kwambiri chikondi. Jomwe mufuna because ndi chikondi no. Yeah, fani kana zobe mufuna nganditanduze. Kwenda ndiyambe ndizitaze ndizo. Yeah. Then on tanizao azenduze. Akaveze mnora muna. Okay. Chabwino. I think abantu mine angayonela interview yathu. Oyimba because muna atakuva ndithu kuti fonda kanisa ndoyimba upcoming musician ambiri komano dandaulawo mwana madandaula kwambiri ndiona kuti anthu amene akuluakulu safuna kwako amafuna kuwapondereza ndiye mavuto amene onso ndikuona kuti amene akuchulukira kwambiri it's not easy becoming artist kuchuga ya kudzera mwa munthu inali sochuga ya koma I think anthu maajeni mabigi kutsogwa kuntundako I think ilesetsene ndithu kuti mulipushire anthuwa nawo samafuna salafika palino ko ino tsiku lina mudzachoka pamenepo anthu amene ndamangazani angadzafike pampa pomweno mulipo koma tisanatseke I said before I finish. Yeah. I have one question that I have to ask you. Yes. No, I just want to ask you that. Okay. So now pano pati kufika kumapeto kweni kwa interview yathu mwetacheza naye kwambiri mkulu ameneyo amalawi ndithu ndikhoza kuti mwamudziwa kwambiri komanso ndoti amene muli amene muli mu industry please tikupemphani kuti mkulu ameneyo tamukokani kuti nayenso mwina afikire pamene mulipo. Ma phone number ake ndoti ayika musimu ndithu phone number anu tangonena ni phone number anu. Phone number ndi phone number. Kwamene mulipo pa Facebook? Yeah, Facebook ndilipo. Ndi ndani pa Facebook? Hastings. Okay, but I think ndi mene mukuiona pamene pa screen panopo imene ndi Facebook account yake. Yeah, so ku YouTube mulipo? Kuli YouTube. Ku YouTube ndilipo. Ku YouTube okay. Ku ujeni kujani ku TikTok. Yeah, ndilipo. Muliko mubisa chito zina omweyo. I think ndi mene mukuiona pa page pa screen pano pa Malawi. Dzina ke ndi mene la jeni yake so la TikTok yake. So I don't know kuti muli social media inaso kupatula TikTok ndi Facebook. In fact Facebook, TikTok and Instagram so mulipo. Koma ndoti you are not active. I'm active. You are active on Instagram. So you can tell us the materials ana ku Instagram. Amuna sinmasina zina.
simasinda zina ndi omwero. Okay, I think so ndoti ngoipanga so screenshot chitumize tionetsa pamenepa kuti muione Instagram yake ngati for in case mnakho mufuna panga naye contact kuti mwina mukhoza ova nyimbo zakezo nkuona kuti mukhoza kunthandiza motani kwa amalawi amene industry akhoza ndiyankhula ngati afuna nyimbo zangu khoza kuti even kwa email mukhoza kutumiza ku email. Okay, kwa email yanga ndi mayoza dzina lina. Okay, email ndi Javi, okay. Or that's your email. Javi Kanjunga. Yeah. I think tipo nyaso musimu kuti muna for in case anthu amene afuna kupanga ni contact pa email. Okay, so phone number tisanapite ujeni mbalina. Tatipaseni phone number yanu kuti mwina anthu amene angafuna muna kulumikizana nanu yomwe ili pa WhatsApp. But phone number simakhala private, simakhala public. So everything you said is a privacy. So even phone number is a privacy. Person the privacy so simufuna so kwa phone number nantu amalawi. Okay, nchira mene boy ndubasi nenoya. Okay. Kuti amena kundifuna. Okay, amena kuti akufuna nako kuti panga contact. Tufati ndikaika number iyi. Pali ena ake amafuna zindu zibwana. Yeah, zibwana. So okay, this is serious business. Okay. I think you are nkulu sana funa kukupatsa number yake koma abe is fine. Ngati mula kuti mufuna kuyankhulana naye ndekuti mukhozo panga naye contact through us amapena studio number atutika ndimene tikuyika mwamba musimu ndi plus 4 6 20 19 72 number nthu ndimeneyo yomwe mukhozo tipanga contact ngati mula kuti mufuna kuyankhulana naye kaya amene mukhozo kumana naye mukhozo yankhulana naye kujeni ku Facebook kapena ku Instagram komanso even ku TikTok ali komweko. So before we close, this is a question that I was waiting for. Okay. This is an hour that we was all waiting for. Okay. This is a question that after this question we are going to close the interview. Tell us, are you married? No. Oh, you are not married? Okay. No, you. What kind of question is this? No, you are. If you don't want Malawian to know that you are married, then it's fine. It's just you can just keep quiet. Okay, You cannot say anything. You don't want to answer that question. No, I will respect. I will respect. This is a married person. Mm-hmm. That means it's official. Official, okay. Yeah, so that but there's an official. Yeah. Oh, but this is not official, but there's an official. There's official marriage, official. Zimene timazoa ine kwa ine kundatika nazoti uyu ndo kwatira. Question ni ulimba pati. Si ulimba. Kumana I just want to correct you something. No. Are you married? So are you asking me a question. Are you married? Okay. Okay. So you are not married. I have a girlfriend. You have a girlfriend? Yeah. Can we know the name of the girlfriend? No. Why not? Okay, no, it's fine. I respect. No, I respect. Okay, it's fine. I respect. I know. I'm simufuna mwauze kuti simufuna mwauze. You just said no. It's fine. No, wait. Let me finish because it shows like this question. We all go together without having any problem, but on this side, it's when now we start now having problem. Can you close this program? No, you cannot tell me to close the program because I'm a moderator. I'm the one that I'm asking you the questions. So please, you said you are not married, but you have a girlfriend. No, this is the last question that I want to ask. Okay. Okay, just go straight. Wait. If you don't want to answer, tell me that you don't. Okay. No. Okay. Okay, there's someone that is behind you. Yeah. Okay. Sure. I think people they're the best judges. This question. No, this question is the last question that people they have to know the kind of person that they are doing interview. If it's married, you have a kids. Yes, you are. Yes, you have a freedom to what. But I told you on the first time that if you don't want to answer this question, tell me that you don't want to answer.
then the Malawians they're going to what to they're going to put you they're going to give they're going to put what the little answer the nice answer for the question. Okay. Kuti munako zoso nasina vyo contact yange. Okay. And then naga sebo wana nazo dia person number yange ya ujayu. Okay. Lazima ngira only person that is coming to it's a serious business about you to our WhatsApp channel. It's just a music for music only. Not like I want testing. It's okay. So I'm not person. You are taken. I'm a serious person. And no, but this question. Let's just answer this question. Then you can close. You are taken. Okay. Ask. You are taken. Ask. You are taken. You're okay. Ask a question. Which question you want? You don't want any girlfriend. You're okay. It's my privacy. I don't know. You don't want any girlfriend for now. You don't want any girlfriend for now. You're okay. You're okay. You're okay because you're not married. So the single ladies they're watching. They're watching this. The single ladies they're watching. I'm not married. Yeah. Okay. Yeah. You are not married. You are not married. But the single ladies they are watching. Then they want to do. They want to send us. No, they want to send us. They want to send a proposal that maybe you can. No, don't try. They must not try. Don't try. Okay. I'm a sense person. And okay. So straight. Okay. So for you don't have like you don't have a child or you don't want to touch on that. Oh, you have a. You have one. Okay, one alibo. How many? Two. From same mother or different mother? This wasn't my first born. Oh, yeah. So how come that you have two kids, all of them they're first born? First born. Which means they're from different mothers. You mean what? You know what I mean? Okay. What kind of question is? Listen, you know what I mean. Okay, I know it's fine. Okay, thanks very much. I think now this is the end of our interview. I hope you are still like me. Can we continue the questions or we are done now? No. Okay. I'm the one that I have to ask you the questions. You are the one that you have to answer. No. Okay, yeah. Okay, you know, when you want to address the Malawians. This questions come to. No, in behalf of Malawians to ask you the questions. So I'm not here. This interview is not mine. It's yours. You are the guest. Yeah, I call you to come here. Yeah. So the Malawians, they have the questions. Those are kind of the questions that Malawians they have to know about you. Yeah. There's, you know, when we are doing these interviews as presenters, we present Antoine Arigunja. So mafuso amene timakufusaniwa ndi mafuso amene anthu amafuna aradziwa kwa munthu oyimba. Chifukwa munthu oyimba nayenso ndi munthu. Amapezeka ndi mistake, amapezeka ndizo longosoka. Munthu mmozi amene amakondedwa kwambiri. Yes, ni munthu mmozi amene amakondedwa koma anthu amafuna kuti adzimudziwa kuti kukondedwa atu ndikamba tikukondedwa. Kukondedwa kwa azimayi? Kapena alipo amene samafuna munthu ochoka. Wale samafuna munthu ochoka. So which means all the girls then they said yes. Mundu waka celebrity tu ukazitengera chibwana. Yeah. Amatira malena. Okay. Okay, now we get your point. Anyway, that's fine. But you are still liking me. If I find I offend you, you just forgive. If I ask you the question that you don't want me to ask. Let me do something. Next interview, if you call me again, please. No, we are not going to ask you the same question because we already asked. Okay. We are not going to ask you this marital status again because we already asked. So for next interview, when you release your new song and when you do also your videos, is when we are going to have another interview to talking about. No, Silizafusa. Okay, Zone got Sigomwe. This is a full set. Okay, Jabu, no, it's fine. We respect our interview.
So interview. Okay, so now this is the end of our interview for today. Tinakubwereserani Hastings Kanjunga. HSK. Okay, HSK. Ndamene tinakubweretserani lero ndamene jeza 92 ndamene yo mamuva ife tili pano chifukwa cha inu komanso ngati muli ndi story ina liyonse, if you have any story to tell to the world, please contact us. Tatumiza nambala yathu yomwe mukhoza tipanga contract kuti tikhoza kubwera kuzapanga shoot kaya ndazibusa muli ndi ma function yanu kapena muli ndi zinthu zina zake zoti mufuna anthu atadziwa, talk to us. We can come so that we can have an interview with you. We go everywhere, we do everything, we do all kind of interviews. So ngati patakhala pali zinthu zina zomwe mwina mkulu utamponya ndekuti you can contact with us so that kuti next interview tizakufunsa mafunso amenewo mwakoma nonse mpaka tizakumanaso tsiku lina. Koma tisanasiyane tingokupasaniso uthenga kuchokera kwa yes tutseka. Koma tinakuwuzani kuti tinanena kuti ngati pana pali pena potaponya. Okay, chabwino tanena ndi mawu omaliza tisanaseke. Mwatiuza kuti mufuna mulinde mawu omaliza. Oh, you're angry with us? But it was a nice interview, Musa, and the people there. Of course. I must not ask that questions again. Okay, can we close? Yes, no, we are going to close. I was about to just said what the last words. Then you stop me. Okay, you mean I'm coming around to do. Yeah. Quite fair and terminating my upcoming artist. Yes. Please turn in. Okay. Tupanga support. Tindizo foga. Zimene timafuna so kuchokera kwantu amene muli ochuka kale. Tigwire nizanje. Okay. Musayasa titenge kuti ife ndanthu oti singakwanisa. Okay, after that statement just to tell you anthu amene akufuna atakhala oyimba pakali pano. Kuti anthu amene afuna atakhala oyimba. Kodi ndi uthenga wanje amene mungapatse. Ndizo ijeni kuti mwauze ngati muna advice ya zomwe momwe muli mu industry kwa anthu amene afuna atakhala oyimba. Foni numwe adakhala kala oyimba ndi pala anthu ena akafuna atakhala ngati. Kwambiri music. Chimene mafunika music. Munthu okhale organizer first. Okay. For kaso so organizer first. This is my take. Komaso kwambiri ulimbe mtima. Okay. So madusa mopheka. Okay. Muna alikwena ake amene anadusa mopheka pano anachuka. Yeah. Chimakhala chisomo. Okay. So ma challenges amene alipo mujeni mu industry. Alipo ma challenges amene kuli ma challenges oti kupanga zibwana. Even nyimbo mazo sungatuluse. Kubira umatokira kubundo wabwerera. Okay. Chifukwa ja Consider so makamuntu mozi. Mukoza kuja mu studio, kwapeza fana naka kuimba, ino ndi nyimbo anu nabwera naje ndikukaniza kuti ndi ngobwerera. Kodwa ngobwerera ndikambileso. Okay. So kwambiri mafunika ulimbe mtima, uziwe chimene kufuna. Komanso music, ngati kupanga music, uziganiza chalero komanso jamawa. Okay. Focus on compose nyimbo lero. Yori ya lero, ingothalero. Chamawa sona bangi. Nyimbo jeta lero lomo. Okay. Pala oyimba mbiri, amene anaimba nyimbo za lero ndilero. Samachugaso. Koma pala oyimba ena ake amene anaimba nyimbo mpaka na lero zimarani. Zimavika. Kuzo kwasaniza chitsanzo. Mnamona Wilson Matafari. Yeah. Amajandagaro anawa katondo. Mutenga nyimbo zake. Mpaka na lero zimane kanga nyimbo jo jambula kumene. Jambula kumene, yes. Yeah. So the message kwambiri mangana message imene iri mu nyimbo. Okay. So tikamapanga compose nyimbo amene tubwera kumene tiziganiza za lero komanso za mawa. Nditamo. Okay, chabwina imene ndi mawu amene amakupa amapereka kwa anthu amene akubwera komanso ngati ye upcoming musician ngati kunena nkhawa zake zomwe ali nazo mu industry momwe zinthu zikuyendera. Koma ndikhulupirira zoti anthu amene mukufuna mutakhala oyimba malangizo ndi amenewo: never give up, keep on continue, loro lisafe. Pamene pande pa mapeto pa interview yathu ya lero takuthokozani nachikulira pomwe tinakuita nani. It's just a short notice koma munabwera abe ndithu kuti muzakhale nafe. Takuthokozani. You want us to call you again? No. You have a lot of questions. You said
you said you don't want to answer, so you want us to call you to mufuna kuita nini? Sharp. Okay. Pamene pandipa mavero ndithu mkuluyo akuona kuti nkhani zambiri ali nazo koma timwita naso tikhala ndi part 2 ngati kungakhale kotheka kusokolo kuno pati moyembekezekayo kuti atutseke nyimbo zinazo foti pano pali ndi project yomwe akufuna atapanga akatutsa nyimbo zimenezo ndeti zakhala tili kupanganso interview naye part 2 koma not now musayembekezere kuti ayi muzilivulitsa kuti ayi kodi ibwera liti part 2 ibwera usadandaula akamaliza project yake mwakupanga pamenepo ndithu ndi pamalizo pa program athu alero ya broadcast yathu alero omwe tina ndithu ndi oyimba HSK amene ali muno ku South Africa koma ndiyo ku Malawi ndithu takumanayi kuno ku South Africa tapangana interview ngati momwe mwamveramo ndithu ndiye kumapita kwenikweni tisanatseke tingopereka uthenga kuchoke kwa sponsors athu amene atipanga sponsor program imeneyi ndi Zulanga project Zulanga kufotokoza mwabwereza kuna kuti yawa ndakatakwe zokhuza zogulagula komanso zogulisa ngati muli ku Malawi mufuna kugula galimoto kuno ku Malawi kuno ku South Africa ndoti ingolumikizana nawoni manambala awo ndamene akuyenda pasiwo kuti mulumikizane kuti akutengereni akuguleni galimoto kaya mufuna kugula galimoto kaya mwabwera kuno kumadzagula galimoto mufuna driver ndoti mukulumikizana ndiwo ndoti akuyendetsani galimoto yawo komanso kaya muno ku South Africa mufuna galimoto anu mulitumize ku Malawi ndi anthu odalirika mwapatsira akosiyani ku Malawi muli ku Malawi muli ndi hardware kaya za saloni chilichonse mukufuna kupanga kuti mugule kuno ku South Africa ndoti pangani nawo ni contact Zulanga ndamene Zulanga project ndamene angakuthandizireni kuti katundu wanu agulidwe olimba komanso olongosoka komanso adzafike kumeneko kwali bwinobwino chifukwa amagula ndi kutumiza inu muzango kufikani straight ku nyumba mbola mukakhoti mwatadi mwalipira kuno ku South Africa maofesi awo ali kuti ku Cosmos City ndi omwe kuli maofesi awo mukhoza panga nawo contract kuno ku South Africa mapanga za construction and it's like a group of company yomwe ili ndi zochitika zambirimbiri ndi mukhoza kuwayimbira foni pa manamba amene akuoneka pa screen panopo kuti mulumikizane kuti mumve zoti mukhoza kuthandiza nawo motani zomwe kwambiri mwakumwanonse munali ndine wanu John Chika Mabena kuchoke kuno ku Mabena studio pa kamera pathu panali Ankhoma timangoti Ankhoma is a big man amene amati jambula ndankhoma ndithu amene amuna sasekana ndamene ali pa kamera pathu mwakumanonse mpaka soti takubwetsani mlendo wina ziko makwambiri. Panga ao manjam koma iweyo usafutike bizira zantikoni ona tafiti pangondo ijam anagonjetsa chimbona chom anaziswitsa mafukose pembero ndiro yanko ona dani ali kubwera ni marupanga ao manjam koma iweyo usafutike bizira zantikoni ona tafiti pangondo ijam anagonjetsa chimbona chom anaziswitsa mafukose pembero ndiro yako palibeso wina ni Yehova palibeso wina ni Yehova nakali malambe sisi
beso wina, pali beso wina, ni Yehova. Pali beso wina, pali beso wina, ni Yehova. Kakale malame sisima, koma iye amaziyeta. Kakale malame sisima, koma iye amaziyeta. Sochera mandigweza iye amene asunga moyo nyengo zanga zose.